Iphondo limile ngelithi likulungele ukuqubisana nomsinga wesithathu we-COVID-19. Eli phondo lithwaxe ngendlela engummangaliso ngolo bhubhane ngonyaka ophelileyo, nalapho bengaphaya kwe-11,000 abantu abathe babhubha. So sizama ukuthi masincedisaneni ke norhulumente ukuqinisekisa uba siyayinqanda le ntlekele le COVID-19 isibonile ku-second wave. Andiyazi uba kuzawuthiwa yintoni ke ngoku kwi-third wave. Xa sele kukho isikrokro sokokuba ingeza apha kwi-second wave sibonise amawele, kahle apha kwi-third wave iyasibonisa ii-triplets. Ukanti kubonakala ingathi nenkqubo yogonyo ihamba kakuhle emva kotyelelo lukamongameli Cyril Ramaphosa eGqeberha izolo. By at least mid-May or 18th of May, we should have achieved that, depending on the availability of the vaccine. But we are happy with the pronouncement that was made by the President yesterday, that there's since been an agreement between J&J, Aspen and the government of South Africa to give South Africa 30 million, of which we are expecting to get around about 50,000 doses as the province. Imingeni ejamelene nabafundi nayo inikwa ingqwalasela. Kubekwe isixamali esingange-30 million yeerandi neza kuncedisana nabafundi kwiidyunivesithi zephondo. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, Ndisemonti.